Nyob zoo no kwv tij na, tag kis no kuv los tsev na has ua cas hnov kuv cov nplej tshia kib kib kaj kaj li. Ces hnub no kuv sawv los mus xauj na has nplej tim ib kiag li lawm. Laus li no peb cov no yeej tsis txawj kho nplej li na, tsis txawj kho luv li. Ib qhov qho ces coj mus nkag lab xwb. Muab hle ob lwm kuv xauj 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 na has ua cas kuv hle nyuab thiab tsis muaj sij hawm thiab ces muab tso tag kis mam hle. Hu yawg tub nom tuaj pab kuv. Tab sis hnub no na hlob li nyug yuav tuaj piav me me ib qho dab tsi. Nyob zoo na Ntsuab Rwg Vaj. Kuv li hais cov pes hais tias kuv yog lawm txiv ntxawm, koj yog tub ces txhob xav li cas na. Nag hmo kuv hnov koj piav ib zaj keeb kwm txog yawm yij thiab yawm dab nkawd muaj teeb meem me ntsis, ces kuv yuav siv lub ntsiab ntawm koj qhov teeb meem ntawd coj los, nws tsis mus rau qhov kim qhov mus siab phem rau luag poj niam na tub. Tab sis kuv yuav muab lub ntsiab ntawd coj los piav mus rau feem peb ua neej. Ua koj tsaug na, koj txhob xav li cas, koj zam txim pub txiv ntxawm thiab. Kuv li hais koj zaj dab neeg ces kuv piav me koj zaj dab neeg rau lawv na, koj txhob xav li cas ces kuv mam los piav rau sab kuv yuav khaws koj qhov coj mus siv os. Ua li yawm yij thiab yawm dab ces dab laug hmoov tsis zoo ces xyov yog laum kev tshooj los yog dab tsi plev yawg ko taw no ces mob mob yawg ko taw ces yawg nrog yawm yij thiab tus muam nkawd pais ua lag ua luam tsis tau lawm. Ces yawg tso niam dab laug mus nrog yawm yij thiab tus muam lawv ua lag ua luam. Ces lawv mus ua lag ua luam ces ua li has tes zij, ua li hais dab laug, yawm yij tes zij taw qaij, tus muam los tes zij taw qaij ces rov qab los txog vaj txog tsev ces tus muam, tus niam dab laug cia li pib ua siab phem rau tus dab laug. Ces muab dab laug yws ub yws no, hais ub hais no, ces ua li hais caj txhaw los kuj yuav tsis pub dab laug pw li thiab. Ces tom qab no ces muaj muaj teeb meem ces dab laug caij noog tus muam yog vim li cas ua cas hnub ntawd, txij hnub ntawd los txog ua cas niam dab laug hais tias mus ua luam poob peev tag li lawm. No ces tus muam thiaj qhia tias poob peev qhov nyiaj mas tsis poob na. Tab sis ua li thaum ntawd tus muam tsis tau qhia. Ces tom qab no ua li hais yuav sib nrauj ces tus muam cia li mam los qhia hais tias tus yawm yij tau deev tus niam dab laug lawm no. Qhov poob peev ces yog qhov no xwb los mas. Niam dab laug qhov poob peev loj tshaj plaws ces qhov no. Ces ua li hais thaum lawv mus ua lag ua luam no ces yawm yij yeej puag rawv niam dab laug thiab tus muam npib npib npab nphab ib sab mus rau ib sab li na. Yog yawm yij ka nplai kawg na, tso tom yawm yij xuaj no na. Ces ua li hais, hais plaub los txog ces tus yawm yij cia hais tias tos tus yawm yij zoo li ntawd los tus muam mas mus ub mus no mas yeej tsis muaj ib qho nyiaj rau tus yawm yij li. Mus txog kwv tij phooj ywg tej vaj tej tsev los ua li tus yawm yij twb xav pab luag los yawm yij tsis muaj ib qho nyiaj, yuav thov tus muam kom tus muam muab npaum nkaus li tus me nyuam yaus xwb. Thaum lawv pais ua lag ua luam los tej npab phav no los yog tus niam dab laug xoj xwb, tus muam twb tsis kam rho nyiaj los li no yog. Ces tej zaum tus yawm yij cia li keb qhov cov lus no coj los hais tias yog tim tus muam, tus muam cuaj khaum tsis muab nyiaj rau tus yawm yij li, tos yawm yij cia li tes ntxeev taw qaij no na rau tus niam dab laug no na. Tab sis qhov no mas mus rau qhov story qhov teeb meem ntawm tub Ntsuab Rwg piav txog yawm yij thiab yawm dab nkawd teeb meem xwb na. Tab sis hnub no tig pob ntseg los na, Hlob Li Nyug yuav tuaj piav txog ob yam neeg. es tso poj niam tua nyiaj na. Yam thib ib ces yog neeg cuaj khaum na, tus txiv neej cuaj khaum, tus ntsej muag dev no mas, cov ntsej muag dev no na, tig nej cov pob ntseg los mloog na, kuv ntxub cov no tshaj plaws na. Ob niam txiv no mas lub tswv yim mas tswv yim qias tshaj plaws. Tus poj niam ua hauj lwm tsis ua hauj lwm los cov nyiaj txiag muab tso ntawm tus txiv. Ces mus ub mus no mas thaum yog tus txiv tsis xav pab luag ces tus txiv ua txuj ua tias, kuv poj niam tuav nyiaj lawm, kuv poj niam, noog poj niam seb puas muaj, noog poj niam ces poj niam tias tsis muaj no ces yuav li ntawd lawm xwb puas yog? Ob niam txiv no na twb cij qo tag nkawd lub neej na, tos nkawd cuaj khaum nplaum na. Tab sis yog hais tias qhov tus txiv ntshaw tiag tiag tseem ceeb na, mas koj niam muab nyiaj los, muab nyiaj los, tsis muab ces npau taws tsawv puas yog rau poj niam ces poj niam yuav tsum muab xwb na. Tab sis yog mus rau qhov kim es yuav pab kwv tij neej tsa pab pheej yig mas, tus dev xuaj no mas nws muab pov kiag rau poj niam lawm. Ob tug neeg no mas sib pov na. Khub niam txiv no mas ua neej mas tsis xav pab leej twg, ua neej mas nplaum ces mus txog ces yog hais tias tus poj niam sab es yuav pab luag no ces tus poj niam tias, cia kuv noog kuv tus txiv seb kuv tus txiv puas kam no. Ces muab pov rau tus txiv puas yog? Ces mus txog yog tias cov kwv tij los pheej yig muaj noj muaj haus, yuav dej yuav cawv, yuav ub yuav no coj los pab no ces nws ua txuj noog tus poj niam. Ces tus poj niam dab tsis muaj nyiaj no ces poj niam tias tsis muaj nyiaj ces nej thov lub txim pub kuv, tej zaum no kuv pab tsis tau nej os no na. Neeg no mas kuv dhuav tiag tiag lawm. Ntawm kuv lub qhov muag kuv pom, tej zaum suav yuav tsis tag lawm thiab na. Tab sis kuv muab piv txwv puas yog, kuv pom khub niam txiv no na, tus txiv no nws lub neej yeej tsis yuav dej yuav cawv yuav ub yuav no pab luag li na. Thaum twg peb mus dab tsi los pom ces nws yeej hais tias nws tsis muaj nyiaj, yog poj niam ces tus muaj nyiaj xwb no. Tab sis ib zaug ua rau kuv ceeb tag li, pais twv txiaj puas yog? Nws ua nyaum xuv os, thaum no nws hnav ris tuaj lawm. Nyob hauv casino na, poob tag muab los, tshuav pes tsawg lawm koj niam? Muab los, muab los, muab los, muab los no xwb na. Ib pliag tseem kom xaj poj niam mus tom lub ATM mus rho nyiaj thiab ne. Ces qhov no twm tau hais tias tus ob niam txiv no, tus khub niam txiv no ob niag ntsej muag nplaum xwb na. Ua neej nplaum ci qo hais tias luag muaj noj muaj haus muaj kev pab ces koj muab pov kuv, kuv muab pov rau koj ces ib pliag ces tas lawm xwb na. Ces tus neeg thib ob yog, tus neeg thib ob yog neeg, ua li hais tus txiv neej hnav tiab xwb ne. Tus txiv neej hnav tiab mas kuv hais os, yog hais tias tus poj niam siab zoo ces nkawd khub niam txiv no siab loj siab dav na. Tus txiv nyoo tus poj niam ne yog. Tab sis yog tias tus poj niam nplaum ces khub niam txiv no ces yeej tsis muaj phooj muaj ywg li os. Khub niam txiv no na, khub niam txiv no ces yeej tsis muaj phooj muaj ywg, yeej tsis muaj kwv muaj tij. Ho yog tias tus niam siab loj siab dav, tus niam zoo, tus niam yog tus hnav ris, tus txiv yog tus hnav tiab ces nkawd muaj noj muaj haus muaj phooj muaj ywg lawm. Ntiaj teb yeej hwm tau nkawd os. Txawm tus txiv hnav tiab los tus poj niam ntaus thawj rau tus txiv ces tus txiv kuj tau lub npe zoo thiab na. Ces kuv rov qab muab hais txog tus, kuv rov qab muab piav me ntsis txog khub niam txiv nkawd ci qo yuav muab pov rau kuv, kuv pov rau koj na. Tus poj niam no mas, tus txiv mas npaum nkaus li tus me nyuam yaus es yuav mus ub mus no yuav taij nyiaj xwb. Nws saib nws tus txiv yeej tsis muaj nuj nqe li na. Xyov yog nws saib nws tus txiv tsis muaj nuj nqe los yog ob niam txiv no yeej khwv tswv yim tag hais tias peb wb tawm rooj kiag os koj niam na. Mus txog es kuv ua txuj hais tias noog koj hais tias muaj ib qho nyiaj kuv pab lawv, kuv yuav khi tes los tsis yog yuav ib thawv npias mus rau pab lawv no. Ces tus poj niam ua txuj tsis muaj ces tas li ntawd lawm xwb na. Kuv qhia koj na, tus poj niam nplaum no na, koj ua li no ces ntiaj teb saib tsis taus koj tus txiv li na. Koj muab koj tus txiv saib npaum nkaus li tus me nyuam yaus yuav tau thov nyiaj ntawm koj xwb na. Koj puas paub hais tias nws lub ntsej lub muag na, nws mus txog qhov twg ces txaj muag loj tshaj plaws na. Mus txog luag tej kwv tej tij pheej phwj tej ywg, tej neej tej tsa muaj noj muaj haus, koj yeej tsis muab ib qho nyiaj rau koj tus txiv coj mus yuav ib thawv npias ib pob dej pab luag li, ces ib qho nyiaj tes rau mus khi tes li. Neb khub niam txiv ntawm neb ces tshua noj zej zog noj ub noj no, mus thov noj thov haus nrhiav noj nrhiav haus xwb tiag. Es neb ua neej nyob puas txaj muag mas? Tej zaum koj ces koj tsis txaj muag tiam sis koj tus txiv txaj muag na. Saib taus yus tus txiv ho, yog koj yog ib tug poj niam hnav ris koj tus txiv hnav tiab na, koj mus txog qhov twg na neb yuav tawm rooj na, neb yuav tawm rooj os. Koj yeej cev nyiaj rau koj tus txiv hais tias no na, ib ob nyuag pua rau koj na. Es yog hais tias ib pliag wb mus txog tom lawv no ces koj cia li tau yuav ib nyuag thawv npias los ib pob dej, luag muaj li cas, luag noj haus ua li hais tsis puv rooj los luag rho nyiaj los sib pab, koj cia li muaj nyiaj koj cia tsis tham noog kuv. Kuv yuav tsa koj lub koob lub npe, hwm koj, tiam koj kom kwv tij phooj ywg nyiam koj na, hlub koj, txhawb nqa koj, ntshai koj, hwm koj no lauj. Es ua cas koj yuav tso koj tus txiv no mus tib tug niag es yeej tsis muaj nyiaj nyob hauv hnab ris li na? Saib tsis taus koj tus txiv li es koj tus txiv mus txog luag tej vaj tej tse es tej phooj tej ywg tej kwv tij rho nyiaj los sib pab mus yuav npias tauj ntxiv los yeej tsis muaj li. Kuv hais rau tus txej muag tus txiv neej es nrog nws poj niam ci qos na, ntsej muag dev nws koj na. Ua neej koj txhob khwv khwv lub tswv yim no noj koj tej phooj tej ywg tej kwv tej tij na. Peb yeej paub lauj. Thaum koj mus twv txiaj na, thaum koj mus ib txoj hauv kev koj nyiam na, koj yeej ua hnav ris loo rau koj tus poj niam xwb lauj. Tab sis yog hais tias kev sib pab kev yuav rho nyiaj ntawm kev phooj ywg kwv tij no ces koj ua txuj muab pov kiag rau koj poj niam tias koj poj niam coj, yog koj poj niam yog tus tuav nyiaj lawm koj yeej tsis muaj nyiaj no na. Los tsis yog li, tus txiv neej hnav ris tus poj niam yeej hnav tiab tiag tiag. Kuv hais rau koj no ntsej muag na, saib koj tus poj niam muaj nuj nqe, peb tawm rooj loo, poj niam yeej muaj poj niam phooj ywg, peb cov txiv neej muaj txiv neej phooj ywg. Tawm rooj koj kuj cev me me nyiaj rau koj poj niam ib ob nyuag pua tias koj niam, muab qhov no rau koj na. Ib pliag yog peb mus txog tod tom luag vaj luag tsev tom phov dim no ces muab qhov no rau koj ua koj ntuag tug coj mus yuav dej yuav cawv rau nej haus, coj los ua li hais ua koj li. Txhob noog kuv, es luag tej poj niam ne thiaj pom tias koj yog ib tug niam tsev ntaus thawj thiab, luag thiaj saib taus koj, saib taus kuv. Yog kuv koj luag saib taus koj ces luag saib taus kuv. Kuv tus poj niam muaj nyiaj yuav loo dej yuav cawv coj los rau lub rooj peb noj peb haus, los tsis yog li ntaus thawj kiag ua ib tug niam tsev ntawm kuv coj mus pab luag. Txawm kuv tsis pab los kuv poj niam twb ntaus thawj ua ntej lawm ces kuv tau ntsej tau muag, kuv tau koob tau npe, luag ntshaw thiab hwm kuv lauj. Es koj yog ua ib tug txiv neej cuaj khaum, mus txog tom luag tej vaj tej tsev tuaj tej phov dim, ib xis nyiaj koj tsis muab rau koj poj niam li. Koj poj niam yeej yuav tsis tau ib thawv npias coj los tiam koj lub npe, hais tias koj poj niam yuav los rau nej cov txiv neej haus los tsis yog li koj poj niam yuav los rau nej cov poj niam haus. Ib zaug tsis luaj twg ob zaug tsis luaj twg na. xya yim zaug ces has ntsaj lawv ntsia neb ob niam txiv ntawm neb ces tsis muaj dab tsi li ntag hos. Txoj kev no na, txoj kev peb ua neej nyob na, tsis hais koj tus txiv neej tuav nyiaj, tsis hais poj niam tus tuav nyiaj, tsis hais ob leeg tuav nyiaj na, cov pias nyiaj thaum tsis muaj lawm, tab sis nco ntsoov os, neeg yeej ntsia ntsoov yus na hos. 9 zaug 10 zaug los yus coj tib tug cwj pwm zoo li qub xwb na. Koj xav hais tias poj niam lawv tsis hais poj niam los poj niam tias, ub, yawg nawb poj niam mas nplaum tshaj plaws os. Peb tuaj sib ntsib npaum li no zaug los yawg poj niam yeej tuaj qhuav qawv, tuaj 10 zaug los yawg poj niam yeej tuaj noj tuaj haus tuaj noj dawb twb. Ob niam txiv no mas tsis tas hu li lauj, cuaj khaum tshaj plaws. Tuaj txog mas txog caij sib pab mas tus txiv ua txuj noog tus niam, tus niam ua txuj noog tus txiv. Rhuav plhu tshaj plaws lawm. Nej ua neej nyob na, kuv muaj piav ib qho story. Puag thaum ub, kuv nrog ib yawg kwv tij, kuv nrog ob yawg, ib yawg phooj ywg ib yawg kwv tij, peb mus casino puas yog? Peb mus casino na, thaum peb mus ces peb peb tug txiv neej na, peb yeej muab peb cov nyiaj coj los tso ua ke ib tug twv xwb os, puas yog? Yeej ces peb khub niam txiv no peb yeej, poob ces peb poob, puas yog? Ces peb poob nyiaj tag na, nyiaj tag los peb poob tas os. Ces peb rov qab peb yuav los tsev ces peb los ntswj machine ua si na. Ces peb los ntswj machine puas yog? Ces tus kwv tij no poj niam raug 400 tawm os. Ces raug 400, ces peb hais yawg ub peb twb zoo siab tias yawg raug 400 tej zaum ib leeg yuav tau ib nyuag puas rov qab los. Yawg poj niam cia li muab ntsaws hnab ris tag ces peb noog yawg tias ua cas? Yawg poj niam hais tias yawg poj niam li no xwb lauj. Qhov no na, nej muab xav seb puas yog lauj. Peb peb khub niam txiv no peb mus twv txiaj ua ke, peb sawv daws thaum pib peb yeej muab nyiaj tso ua ke, peb mus twv poob tag, thaum peb yuav rov qab los tus poj niam mus ntswj machine, peb sawv daws yeej ntswj machine tha ma das thiab. Yawg poj niam mus ntswj machine tau 400 tawm, ua cas tsis faib peb, yawg poj niam cia li muab ntsaws hnab ris tag. Qhov no lawm, ces peb noog yawg ces yawg tseem ua, yog kuv poj niam li xwb, kuv poj niam nyiaj tso no xwb. Tsej muag dev no, yog kuv poj niam los raug na, kuv yeej kom kuv poj niam muab los faib peb sawv daws sib npaug na, ib leeg 100 lauj. Cov dev zoo li no mas qhuas tshaj plaws. Ua neej nyob na, paub txaj muag thiab mas. Tseem tsis hais poj niam txiv neej tuav nyiaj los, thaum neb ob niam txiv ntawm neb na, thaum neb khub niam txiv ntawm neb, neb tawm rooj paub kev cai me ntsis na, txhob ua neeg nplaum neeg cuaj khaum, txhob ua neeg ci qos, muab pov rau kuv, kuv muab pov rau koj. Peb Hmoob los peb muaj qhov muag ntsia na, peb tsis ruam li nej xav os. Poj niam na, kuv hais rau koj na, saib koj tus txiv muaj nuj nqe na, tiam koj tus txiv. Mus txog qhov twg, koj ntsia ntsoov, thaum yuav mus tod los xwb koj twb cev loo nyiaj rau koj tus txiv tias no na muab 100 rau koj na koj txiv, ib pliag wb mus txog tom kev mus khaws ib nyuag qhov dab tsi, ob peb nyuag poom dej, ib nyuag nkev npias pais tod. Mus txog ib pliag yog toob kas nyiaj siv, lawv rho nyiaj pig pig pawg lug los, koj ua tus poj niam koj kuj tias, koj txiv, yog koj tsis tshuav nyiaj ntawm koj ces muab qhov no coj mus pab lawv mas. Li no mas luag yeej ntshaw koj, koj yog ib tug poj niam na. Ho ntawm sab txiv neej los ib yam nkaus li. Poj niam kuv muab piv txwv xwb na, kuv tsis tas hais qhov no, kuv muab mus rau kim no nkaus tab sis yeej yog lub ntsiab mas yeej yog mus li no na. Koj poj niam haus cawv, koj cov phooj ywg ntawd cov poj niam haus cawv, puas yog? Koj kuj yuav ib poom cawv rau koj poj niam nqa mus, es ua koj poj niam ntiag tug. Yog tsis yuav los puas yog? Pais txog tod, ib pliag cov poj niam haus cawv meej lawm tsis txaus, koj ntsia kiag tsis txaus, cov poj niam lawv sib pab, rho nyiaj yuav mus yuav ib poom cawv los, Koj kuj rho loo 40 los, 20 dua los. Muab qhov no cev kiag rau cov poj niam tias qhov no yog kuv poj niam li na, kuv poj niam tsis muaj nyiaj nyob nws ces qhov no yog kuv poj niam ni pab nej. Nim no na, koj tiam koj tus poj niam, koj tus poj niam tiam koj na, ntiaj teb caj hwm lawm. Tsis txhob tso yus tus txiv ua me nyuam yaus es yuav thov yus nyiaj ua hnub ua hmo, los tsis yog tsis txhob tso yus poj niam ua tus me nyuam yaus es thov yus nyiaj na. Ob neeg laus ib yam nkaus lawm na. Nyiaj txiag tso rau tus txiv khaws los tus txiv yuav tsum saib tus poj niam muaj nuj nqis tias qhov nyiaj no yog ob leeg li na, mus txog qhov twg yuav tsum paub kev cai lawm. Niaj hnub no mas kuv pom ib txhia txiv neej mas ua li kuv hais, rhuav plhu tshaj plaws lawm. Lub tswv yim muab pov rau poj niam na, lub tswv yim mus ub mus no es yuav tsis tau noog tus poj niam nyiaj, siv tsis tau na. Tab sis yog hais tias cas pes hais tias yog tus txiv hnav tiab tiag tiag lawm peb yeej pom thiab. Tab sis yog hais tias khub niam txiv es tus txiv hnav tiab es tus niam hnav ris es tawm tawm rooj no mas tus niam ua tau txiv ua tau niam, tus niam siab loj siab dav mas ub, qhov no mas tus niam ntawd paub kev cai, tus niam ntawd yeej tiam nws tus txiv os. Tab sis yog hais tias yeej tsis pom khub niam txiv no tawm rooj li no ces yeej paub hais tias tus niam hnav ris, tus txiv hnav tiab, tos khub niam txiv no yeej tsis tawm rooj los tus niam muab cob tsis muaj phooj muaj ywg tsis muaj kwv muaj tij. Thaum tawm no ces cas pes yuav tau tawm thab maj das xwb tab sis nplaum nplaum li. Ua neej nyob na, paub kev cai na. Koj tiam kuv, kuv tiam koj, ces yog qhov kev zoo na. Txhob ua neej nplaum nplaum es koj muab pov rau koj poj niam mus ib qho qho los muab pov rau koj tus hlub xwb os. Ces hnub no na, hlob Li Nyug tuaj tham pem rau kis no xwb na, ok. Ces nyob zoo rau nej na, muab qhov no coj mus xav xwb.